dungjuia hi. Amaho asei dan uva hi, U Keng nate, 14 hostages ho chu keiho kom a um pouve. Hoilai a um ham kahe pouve, ati kit uvin na. Iga gel a amaho kom a um lou le hoiya um ding ham ti chu lungdon um tah khat kit ahi na, chukah hi thu khat kijep kit ahi tan. Chu iga gel a le, avel in abonchauvin, nikho pha, jan pha kahin bol kit in. Neina muchim lheh tang leu chun, seilou a thil poimo a um kit tan na. Kei jong hin kasei nom, kasei jong hi dih pon jong le, nam ngailutna jal le puhnatna jal a, ipanna thei chan um sun a pan kila ahin, nangho jong neina gel khel hih uvin lang. Kasei ma banga chu jan lhah chu, mi athi amang ho chu kahin sei kit tan na. Mi 11 body collect ding, hung ki collect doh uvin a namse val tai ti ho chu ina kihoulim kit ahi tauvin. Hijongle tua hi thutah ni khat um kit tan na. Chuchu ipi ham iti a le, lainat nat um jeng in na, imelmateu U Keng nate in eibol dan u hi, hitia hi eikinop nop, kichepna einei u hiuvin. Iga gel le puhnat um mama jeng e. Ahin sei kit u ahile tua hi The Hindu Times a kimu dungjuia hi. Amaho asei dan uva hi, U Keng nate, 14 hostages ho chu keiho kom a um pouve. Hoilai a um ham kahe pouve, ati kit uvin na. Iga gel a amaho kom a um lou le hoiya um ding ham ti chu lungdon um tah khat kit ahi na, chukah hi thu khat kijep kit ahi tan. Chu iga gel a le, ipi ti sei ding ham, nop nop ahi tai, melmateu Tangkhul ho, Milong ho ahi tai. U Keng nate in eibol dan dan u hi na. Eimusit dan, einoise mong mong u ahi tan na. Iga gel a le, puhnat um mama jeng in. Inam sung dinmun u hi. Iga gel a le, lainat nat um jeng in, imelmateu in imacha imu talou hi ti chu kihet jeng hitin na. Tua hi, hoilai a um ham, ahilou le, hoilai a, koi kom a um ham, last location chu asei uva le, Senapati a location mang ahin, ati uva le amaho kom a um lou, koi kom a um ham, ti jong hi lungdon um kit tan na. Iga gel a le puhnat um in, eibol dan u hi, imelmateu in. Ipi ham, akiplay u ham, ahilou le nop kichepna hitai, eibol le le jeng hitauvin na. Puhnat um in. Tua hi, thudang khat ga jep be kit in katin. Kanggui lang bandh jong hi, nini a kisusau be atin. Nini a kisusau be kit ahi tan na, bandh ho hi, iga gel a le, kei lunggel dan tah in ga sei leng. Bandh bol jong le, ipi ham town sunga bol lou ding in na, a main city ti lah, ti lah, road ho lah na, blockade bol a ding. Imelmateu, Milong ho toh ikigamgit nau ham, ahilou le, amaho hung thei lou, neiho hung thei lou ta, bandh bol leu hen, blockade bol leu hen na, alai nu. Tua town sunga ta, ipi ti sei ding ham, bandh iga bol uva, chuchu ase kati na man ahipoi na. Hijongle, nal lou ahin. Hoitah in geltoh chet leu hen. Akana na um be pon eiho le ho, tai bandh ikibol, eiho, mipi ho genthei na bep seu ahin na. Hiti chun bandh blockade ho hi, ipi ti sei ding, Kanggui lang ho nang na bol le phaten bol uvin lang kipapi na um uvin. Na nam mite uvin. Hilai a Kukiland Lamka um ho jouse nang kan support jing uvin, na thilbolna lam jouse uva pan kan lah hu jing uve, taona nang kan geldoh jing uvin. Tua imelmateu in asei pen chu hi ahile, keiho koma umpoi ati ahin na. Ipi ti ham, chekah vai thu khat vang kijep ahin na. Khuti jeh chun lungdon um tah ahin. Ahile van in aneh ham, ahile tol in aneh ham ti jong lung, iga gel le lungdon um tah ahin na. Tua hi, ipi ti sei dam, come on, ipi ham, ei pao, ei mi pao hi het lou ding hiuvin, hijongle Kol pao neo khat sei katin, ken jong kahet khamkham in, mi bang chu thim jong kahi poi. Hin sei katin Kol pao. जो आप लोग ने हमारा कुकी भाई लोग 14 hostages को किडनैप किया है तांगखुल लोग ने। वो आपने किडनैप नहीं किया तो कौन किडनैप किया है ना? पाप से भी डरो, भगवान से भी डरो। आप बोल रहा है, मेरा पास 14 hostages cookie को मेरा पास नहीं है बोल रहा है। वो तो कहाँ गया रे? जमीन में कहाँ गया? आसमान में कहाँ गया क्या वो? पाप से डरो भाई। आप लोग क्रिश्चियन बोल का शर्म नहीं आ रहा है क्या? ऐसे क्रिश्चियन को लोग आदमी, क्रिश्चियन लोग ऐसे काम करता है क्या? भगवान ने भी माफ नहीं किया होगा, हाँ? कभी भी माफ नहीं किया होगा। ऐसे चलता रहा तो कहाँ ऐसे जिंदगी आपके पास भी करेगा तो अच्छा होगा क्या? आप लोग क्रिश्चियन बोलकर आपका कुकी क्रिश्चियन लोग ऐसे बदनाम करेगा क्या? ऐसे नहीं होता है। भगवान ने भी माफ नहीं करेगा आप लोग को। ऊपर चढ़ने की बहुत मन कर रहा है ना, हेल में जाओ, हाँ, हेल में आपका जगह बहुत हो गया। आपके पास नहीं तो कहाँ से होगा? हमारा कुकी भाई लोग आपने पकड़ रहा है, लास्ट लोकेशन में सेनापति बोल रहा है, लेकिन आपने न्यूज़ में बोल रहा है, हमारा पास एक कुकी हॉस्टेजेस, 14 हॉस्टेजेस को हमारा पास नहीं बोला है। ऐसे नहीं हो सकता है, आपके पास होना चाहिए। Chu kan sei hin na. Nangho koma umlou ahile, van in naneh ham, ahilou tol in naneh ham, ahilouleh Pathen jong gingdom dom Christian nahiuvin, tai Christian le Christian kibol diu ham ti thu gasei thu hin na, mi banga kolpao them jong kahipoi. Ngaithei dan a nangai uvin lang kasei khel jong tampi hung um ding hin na. Ka nam mipite ho, imelmaten igel nep tauvin na. Akhuti jeh chun pohnat um mama jingin, ithilbol u hi, tua hi kagel dan khat ahin sei leng. Hitia hi social media lung ahilouleh thil sei tho phat talou in na, kap tho phat hita na, ka nam mipite ho jouse. Koima thangtom lou umpouve, kadih dih a gagel leu chun. Nangho ga kichan lang, kei ga kichan ing katin. Na sopi khat, na melmateuvin khat in hin that go hen lang hin man tale, ipi lung nagel dem ti chu gel jeng thei hin na, pohnat um mama jingin. Tua hi, ama dih dih a, a insung mite alungkham ding dan dan u chu, akhosung mi gei jong pohnat anei ding hiuvin na. Iga gel a le, a insung mite dinga an neh ji jong um talou, tui don ji jong um talou ding hin lungkham um a um jing ahitan na. Ahuti chun jani tho dunga hung chun, thil social media ka sei tan, ipi ham, Kanggui langa chun an chang ho banga kichu jing hon, mengse mong mong hin na, ithilbol ho hi anal poi ti thu hi. Thil ibol lang tu ban ching thei tin social media khel khel a thil hi, tulai social media hi hat ahitan na. Thu khat nangin kihet hi ol chun min video nakap nung upload na le mun tina na thuseina chu viral jeng thei hin ti chun ching thei tiuvin na, ka nam mipite ho. Social media man hung ithep ngai tauvin na tia chun. Tua hi kei gel dan a hi, imelmateuvin i account jong, eimi gahet thei dinga actor hihen lang actress hihen jong le nam a het thei amin phao tah tah account jong suhset tamtah um tan na. Choi ga gel a lainat umin. Ahuti chun eiho nang ipanna thei sun u chu, Twitter ho iman u ham, Instagram iman u ham, Naga, sorry, Naga kati, Milong ho, Tangkhul ho na. Ukeng ni ho hi, pan nei chan report bol atiuvin. Tua hi, masang a chun hinge, ina kidou masang uvin, ina vet nom nauve na, YouTube channel subscribe ibol diu, tahsan umin, tua tamtah um diuvin. Ahi chun, ibol talou diu, ina bol kha uva le unsubscribe, follow, hung bol dai tiuvin, account u chana umon report abol u hin na, eihon account set ji mai mai ji a thil, ga report ngam lou ti hung bol da tai tiuvin. Bol chet chet jeng utin na. Account hi i le hung na dang hung sem thei hi na, na hung le. Tua hi, i kilungkhat u poi a, poimo hiti ngai tai ka nam mipite ho na. Ti phat hi talou hin na, hiti phat hi tan. Tua hi, i melmateu ni, ei bolna hung ga gel leu chun. Lainat nat um jeng ahin, thi mama um jeng ahin na. Hin nom jong um talou, bu i neh jong le tui talou, i thil i don i neh jong al thei talou ahin na, i nam sung ga gel le. I dammo val tauve, ka nam mipi te ho. Pangkhom taute, khuti chun ka sei ma banga chu social media a, Tangkhul Milong ho nana follow kha a, ahilou le subscribe nana bol kha uva, Instagram hen lang, Twitter hen lang, Facebook hen lang, YouTube hijong le, lungset tah in na, follow, unfollow na bol uvin lang, subscribe na bol kha, unsubscribe na bol uvin lang, a account chu mo nang, tuni gei jong chu ni mu tauvin. Account hong chu suspend hong tamtah, report abol tah kithu khom jeng hi tai pang khom hiuvin na kan, hi jong ka nam mipi te jouse na, ka ngailut ka nam mipi te jouse. Eiho nang account report tiuvin follow bol da taute na. Eiho nang i kithu thei na pian no. Hi gal kap hon kap uvin tin, thusei thei hon sei hi tiuvin. Vale, pan nan lam jousen pang khom hi tiuvin social media ke ka jo chana pan ka la ding thu update um ta, um jing ngai le ban ei cha kan update ding hin na ka nam mipi te ho jeh chun. 14 hostages ho hi Tangkhul te Milong ho te hin keiho kom um tapoi tin, amaho kom um le koi kom um dem ti chu na. Lungdon um tah ahin chia chun ka nam mipi te ho athi ahilou le akiman ho jong, Pathen in damna pen tin a um nauva, dam le bit a um thei dingin Pathen koma taopi tiuvin, insung mi ahi ban le akhosung mi ho dam le bit cha eiho tabanga kipah tah a kimuto kit thei dingin taonan geldoh tina ka nam mipi te ho chu kan sei tin tin, achaina ka sei nom chu hi ahile, account follow, Tangkhul ho Milong ho i thil i bol kha ho mi jong le pan nei chan report bol tiuvin, tamtah among ching thei tiuvin, account ha report bol tiuvin, among kithu to chet uva bol tan, tamtah si tan na ti lainat um in i bol dan hi pangkhom tau tin social media ong tha nei in na, ahuti chun i bol thei chan u, panna thei lam jousen pangkhom diu ti chu kan sei thei tin, mi hina ka sei khel ka bol khel um kha le, ka dei val jeh a, mi mina um khan tin Pathen min kingaidam tiuvin, ka sei ma banga chu, Kuki 14 hostages akiman ho hi, keiho kom um tapoi, hoilai mun a um ham ti ho kei pon toi update tha um dungjuia chu ken hung update pe ing katin, ka jo chan na pan lang katin, ana kimuto kit tiuvin, taonan ana geldoh cheh tiuvin, pan la khom hi tiuvin, a insung mi le akho le veng ho tin, taonan ana geldoh tin, insung le mi dam le bit a kimuto kit thei na dingin, pan la khom hi tiuvin, taonan gel ka nam mipi te ho, abul a pat jo chan gei vo chom chom cheh u kipa thu ka sei in, mabana jong update thah thah toh kimu kit taute, chan chu tante ka kipah e.